Haike bubagra te tipramothani leader Saronji Chongro te kwbangma TTADC ni chairman Sar Jagdishong Thangjak tai borok Supreme Court tini TTADC o je BC election haike village council election yang tongmani amo hearing tongmani amono date poll togei tesa 28 October khlainani bage date fix khlairi rijak borok Supreme Court dok haike amo belai kheno Barot haktor gnangai te onye jagao nukjagya je Tripura tabo amte hai khlaijagi tongmani Tripurani je TTADC o amte hai khlaijagi tongmani je election amte ingnani tongmani delay khlaijagi tongmani tini ngai khanang na hai irai khlaijak tongmani hake amno tuino Facebook kwbangma Tiprasa leader bubagra te Saronji chongno post khlai samani nukha je Supreme Court no amte haike je o BC election TTADC ni BC election no tuye je keseng korong tongmani tebo dini o TTADC o BC election khainani nangmano tuye borok dini tebo din bari rewi tongmani hake amno tuye kwbangma je hapango tongnai je BJP ni MLA MDCs borok kok thaise saya amno tuye haike salayo je kwbangma je Barot haktor gnangai je election haike BC election amno tuye je amchukke lerwi tongmani omono first time je TTADC ni BC election na amchukke je din balog roi tebo dini je kok bang roi amno khlai tongmani hinai sawo boro tai amo kubuino Tumani bagi Himalay norok jotono nungna BC election khayane bagi kami wo chairman kre norok jotono saimano panchayat chairman kre haike amono tiye kwbangma je problem kwbangma je budget tongmani Tiprasa rongni amo fulfill ingyangi tongmani kwbangma je Tiprasa rongni je mantai sokta rok tongmani amo sanjakmaya haike norok wanchugui di Tripura o CM kri khingkai kaisa block o MLA kri khingkai bo samungda khlaijagino haike amono tino ayang central o hapangni bisingtui haike Tripura o kuno kaisa suk Tiprasa rongni bagui kuno kaisa suk borok rongni bagui kri rongni bagui project samung facility je kuno manui sokpai kai kaham develop ni bagui haike amo kamini kwbangma je leader tongnero ajaga to kuno phan kaisa suk chongjak kre aro leader haike kwbangma jotono dal bidal mililawi aro chalaye Tiprasa rongni developing yang tong kami Tiprasa rong amsayo kubuni amsayo saya haike ayang je general lokhe ngi paija panchayat aguli rok municipality rongni bisingtui general lokong mani nukhuna haike chini Tripura ni TTADC ke naina di BC election ingya busuk balgoi tongha kubuni haktor gnangi joto jagon paikha kwbangma je election tongmani oja khaingya ko amani bagi develop ingyangi tongo baksaka buji amno tei politics thungi tongo Tiprasa rok to amono bujiya ble tam khlai tong haike baksa buksu leader rong kai rangma chayangi tom jani bongjagai je bubagra no kai bubagra n chajago hai irain sai tongo haipano tangi peyo tabo kai thasipana kok samani khanagalak borong naina do nasik simi tongde haike amno tuino BC election obo khlaina nango Tripura wa haike TTADC o tomani bagi himale chini kamini je develop khlaina ni ngakai hayang ka amte haike no je chongjagya bujjagya amte haike no joton leader laye rang salai tonglai besina hache oro kun phan develop na tongla kaisa leader tongna nang je jaga pano nungbono manage khlai tinya ni ngakai haike tomani bagi BC election khlaiyangi tong TTADC o amo to norno ketal ke sana nanya bubagra songrobo sajak Saronji chongrobo agio kaham ke serai kelai sajak kok tuma thuna rongni bisingo je interview najaka ke boro amo serai ke Tiprasa rongni je a question tongmani bakso bukso bujiya ble tamani bagi male Tiprasa rok to kubuni bosong hayam suk sia sung je raida rok saimia haike amoni bagi no je buisawa amte hekeno je soi hini wanchugui chini je Tiprasa rokni bagi samung khlainen nai tongnai borona hami kai sawi tongmano Tiprasa rok kai tamani bagi male kam ke siani bagi haike amoni bagi no bahake omo develop ya khlainani bagi da boro amte he khlai tong amato amsuk sanan thangyang norok bujinai bujidi te notice no thansa khlainani bagibo notice ni je indigenous rong thansan khlainani bagibo bisiga kok salai tongmani norok nuguino tongna bubagra te kwbangma Tiprasa mothani leader chongno kwbangma je notice ni leader rok korok lamrok salaimani thansa khlaiye bahike chung chini dabi sabi rong no salaiman chini je movement chini je demand tongmani amrong no sanlaiman tomani bagi himale nang sajung oja kok sa khai ta ingya tomani bagi himale ni population kom haike jotono notice rok miliwe thansa khlai kok sa kai borok bangnai haike je politics ni bisingti bo tebo phan bangnai haike amoni bagi no thansa ngi kok sanan nango amoni bagi no thansa ngnani bagi just khlai tong notice ni bisingti bo to mani bagi himale amo nang saisong simi kok sai tong kai ni kaisa pana sheet kri ngake amo amti nyong sine to mani bagi himale norok jotono saimono 12 to tabo politics ni bisingti nyos je samung choliwi tongo
haike tinin binam sung narok bahima tong comment ni bising tiki sahodi hambai khulumka.